Tighearna le òrain is dàin. Òiseanabh don Tighearna thug buaidh air a' bhàs. Òiseanabh don Tighearna dha ainm gu robh cliù, sruth fuaran na fìrinn nach dìobar air cùis. O èistibh gach nàisean le àrdachadh suim, an sgeula chaidh fhàgail thug sàbhaladh dhuinn, an t-sìorraidh, an saoghal, na daoin' 's na bheil ann, dhuinn bhuannaich e Pàrras le bhàs air a' chrann. Cumhachd is mòrachd is glòir gu robh dha, ar Tighearna bith-bhuan a thug buaidh air a' bhàs. Òiseanabh le sòlas, le òran às ùr, do ùghdar ar dòchais, ar beòshlaint 's ar dùil. Òiseanabh le aoibhneas an laoidh seo don Dè tha riaghladh os àirde le gràsan na sìth. Biodh ainm nar cànan ro àrd ann an luach, 's nuair ghluais e a-null sinn, bidh an grunn againn na dhuais. Beannachdan dhuibh uile, chan e a-mhàin à Ameireaga a Deas, ach ar n-ùrnaigh air falbh an-diugh, a' smaoineachadh air na còig roinn a th' air an t-saoghal, Àisia, Oceania, Afraga, an Eòrpa agus Ameireaga. Agus tha sinn ag iarraidh air Dia gum biodh e ceart agus a' coimhead às dèidh a h-uile duine tron t-saoghal gu lèir, far a bheil uabhas fulangas agus mì-thoileachadh, ach gum bi, air dòigh, gum bi rìoghachd Dhè ann an cridheachan nan daoine agus mar sin a' stiùireadh an t-saoghail. Ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. Amen. Amen. Gràs ar Tighearna Ìosa, gràdh Dhè agus co-chomann an Spioraid Naoimh gu robh daonnan maille ribh. A bhràithrean 's a pheathraichean, dèanamaid aithreachas airson ar peacannan a chur agus gun tairg sinn an ìobairt naomh gu h-iomchaidh. Tha mi ag aideachadh do Dhia uile-chumhachdach agus dhuibhse, a bhràithrean, gun do pheacaich mi gu trom le smuaintean, le facal, le gnìomh agus le dearmad. Lem choire fhèin, lem choire fhèin, lem mhòr-choire fhèin. Air an adhbhar sin tha mi a' guidhe air Naomh Moire a bha riamh na h-òigh, air na h-ainglean agus air na naoimh uile, agus oirbhse, a bhràithrean, ùrnaigh a dhèanamh ris an Tighearna ar Dia air mo shon. Gun dèanadh Dia uile-chumhachdach tròcair oirnn, gum mathadh e dhuinn ar peacannan agus gun gàirich e sinn chun a' bheatha shìorraidh. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. A Thighearna, dèan tròcair. A Chrìosda, dèan tròcair oirnn. A Chrìosda, dèan tròcair. A Thighearna, dèan tròcair oirnn. Dèanamaid ùrnaigh. A Dhia nam feart, 's ann bhuatsa a h-uile giob as fheàrr. Meadaich ar creideamh, sinne a' meòrachadh air do rùn dhìomhair, air chor agus gun cuir sinn ann an geur, ann am facal agus ann an gnìomh, gach nì a tha taitneach leat. Tha sinn ag iarraidh seo tro Ìosa Crìosd ar Tighearna, a tha beò 's a' riaghladh maille riut agus leis an Spiorad Naomh, aon Dia fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. Agus a' chiad leughadh bho leabhar Leviticus, ach cluinnidh sinn an toiseach moladh agus glòir do Dhia, an t-Athair, 's am Mac, 's an Spiorad Naomh. naoimh, a chruthaich na h-ìomhaigh le criadh clann daoine, an cunntadh sìos mun fhiadh gaoil, an solas, an teine, an ghrian, an Spiorad, an Tighearna, an Dia. Glòir dhan Athair bha ann mus robh tìm, chuir Mac agus Spiorad a shaoradh gach cridh, 's a thàinig a dh'fhuireach an seo còmhla rinn, an solas, an teine, an ghrian, an Spiorad, an Tighearna, an Dia. Glòir dhan Mhac, sheall an t-Athair dhan t-saoghal, tha uisgeachan beò nan sruth dìon às a thaobh, chuir esan gar n-ionnsaigh an cuideachadh cùin, an solas, an teine, an ghrian, an Spiorad, an Tighearna, an Dia. Glòir dhan Spiorad, fear tagraidh na sìth, Spiorad an Athar is Spiorad a' Mhic, tha buileach ag oirnn a bheatha 's a bhrìgh, an solas, an teine, an ghrian, an Spiorad, an Tighearna, an Dia. Glòir gach ciall dhan Trianaid Naomh, co-ionann, co-ghniomhach, co-lìontadh na h-aon, gun tùs is gun chrìoch, gun ùghlach, gun aois, an solas, an teine, an ghrian, an Spiorad, an Tighearna, an Dia. A' chiad leughadh a th' againn an-diugh, à leabhar Leviticus. Aig an àm sin labhair an Tighearna ri Maois, thuirt e, Labhair ri co-thional chlann Israeil gu lèir, agus abair riutha, Bithibh naomh, oir tha mise, an Tighearna ur Dia, naomh. Na biodh fuath agad nad chridhe dad choimhearsnach, ach dèan a choire a chur air a shùil dha gu soilleir, agus fàgaidh sin thu gun pheacadh a dhèanamh ort fhèin. Na dèan dìoltas, agus na biodh mì-rùn agad ri clann do mhuinntir fhèin, ach thoir gràdh dad choimhearsnach mar dhut fhèin. Is mise an Tighearna. Seo facal an Tighearna. Agus an Salm. Is tròcaireach agus is gràsmhor an Tighearna. O m' anam, beannaich an Tighearna agus moladh gach nì a th' annam ainm naomh. O m' anam, beannaich an Tighearna agus na dìochuimhnich gu bràth a mhaitheas. Is beannaichte iadsan a tha a' cumail lagh an Tighearna. Is esan a mhaitheas do chiontan gu lèir agus a shlànaicheas d' euslaintean uile, a shaoras d' anam bhon bhàs, 's a chruinneas dubh le gràdh agus treòcair. Is beannaicht iadsan a tha cumail lagh an Tighearna. Is tròcaireach agus gràsmhor an Tighearna, mall gu feirg agus fialaidh an gràdh. Cha dèan e rinn a rèir ar peacannan, cha dìol e oirnn a rèir ar ciontan. Is beannaichte iadsan a tha cumail lagh an Tighearna. Oir fhad 's a tha an àird an iar bhon àird an ear, cho fada sin fuadaich e bhuainn ar peacannan, mar a tha truas aig athair ri a chloinn, mar sin tha truas aig an Tighearna riuthasan air a bheil iongnadh. Is beannaichte iadsan a tha cumail lagh an Tighearna. Agus a-nis an dàrna leughadh a thàinig thugainn, bha leughadh bhon chiad litir aig Naomh Pòl gu muinntir Chorint. A bhràithrean, nach eil fios agaibh gur sibh teampall Dhè, agus gu bheil Spiorad Dhè a' còmhnaidh annaibh? Duine sam bith a thruailleas teampall Dhè, sgriosaidh Dia e, oir tha teampall Dhè naomh, agus is sibhse an teampall sin. Na mealladh duine sam bith e fhèin. Ma tha duine sam bith nur measg ga shealltainn fhèin glic a rèir dòigh an t-saoghail, dèanadh e amadan dheth fhèin air chor 's gum fàs e glic dha-rìribh, oir chan eil ann an gliocas an t-saoghail seo ach amaideachd ann am fianais Dhè, a rèir mar a tha e sgrìobhte: Glacaidh e na daoine glice nan seòltachd fhèin. Agus a-rithist tha e sgrìobhte: Is aithne dhan Tighearna smuaintean nan daoine glice, agus tha fios aige gu bheil iad faoin. Uime sin, na biodh neach sam bith a' dèanamh umhail tha daoine, oir is ribh a h-uile nì, co-dhiù 's e Pòl, no Apollos, no Peadar, no an saoghal, no a' bheatha, no am bàs, no na nithean a th' ann, no na nithean a tha ri tighinn. 'S ann ribh a tha iad uile, agus is ann le Crìosd a tha sibhse, agus 's ann le Dia a tha Crìosd. Seo facal an Tighearna. Gloria a ti, Señor Jesús. Alleluia, alleluia. Ma tha gràdh aig duine sam bith ormsa, cumaidh e m' fhacal, agus bidh gràdh aig m' Athair air, agus thig sinn ga ionnsaigh. Alleluia. Alleluia. Gun robh an Tighearna maille ribh. Y con tu espíritu. Leughadh den t-Soisgeul a rèir Naomh Matthew. Gloria a ti, Señor. Aig an àm sin thuirt Ìosa ri dheisciobail: Chuala sibh gun deach a ràdh, sùil airson sùla, agus fiacail airson fiacail. Ach 's e tha mise ag ràdh ribh, na seasaibh an aghaidh droch dhaoine, ach an àite sin, ma bheir duine sam bith buille dhut sna leth-cheann, toirg an leth-cheann eile mar an ceudna. Agus ma chuireas duine gu lagh thu gus do chòta a thoirt bhuat, thoir dha do chleòc cuideachd. Agus ma bheir duine ort a dhol gu 1 mhìle còmhla ris, falbh 2 mhìle còmhla ris. Ma dh'iarras duine rud ort, thoir dha e, agus na tionndaidh do chùl ris an fhear a dh'iarras iasacht air. Chuala sibh gun deach a ràdh, biodh gràdh agad air do choimhearsnach agus fuath do nàimhde. Ach 's e mise a tha ag ràdh ribh, biodh gràdh agaibh air ur nàimhdean, dèanaibh math ris an fheadhainn a tha a' toirt fuath dhuibh, agus guidhibh airson na feadhna a tha a' dèanamh geur-leanmhainn oirbh. Anns an dòigh seo bidh ur cloinn gur n-Athair a tha air nèamh. Tha esan a' toirt air a' ghrèin èirigh air na daoine math agus air na daoine droch, agus a' toirt an uisge sileadh a-nuas air na daoine ceart agus air na daoine eucorach. Oir ma bheir sibh gràdh dhaibhsan a-mhàin a tha toirt gràdh dhuibh, gu dè an duais ris a bheil dùil agaibh? Nach eil na cìs-mhaoin fhèin a' dèanamh seo? Agus mas ann air ur bràithrean a-mhàin a chuireas sibh fàilte, gu dè an rud mòr a tha sibh a' dèanamh? Nach eil na pàganaich fhèin a' dèanamh seo? Bithibh ma-thà coileanta mar a tha ur n-Athair nèamhaidh coileanta. Soisgeul an Tighearna. Gloria a ti, Señor Jesús. Tha Naomh Pòl anns an dàrna leughadh ag ràdh agus a' teagasg gun e teampall de Dhia a tha anns gach aon againn. Tha na faclan aige gu math soilleir. Is sibhse an teampall sin, teampall le Dia. Agus a-rithist tha e ag ràdh gu bheil Spiorad Dhè a' còmhnaidh annainn. Ach gu dè idir a tha e a' ciallachadh? Bidh sinn a' smaointinn anns an t-Seann Tiomnadh gu bheil Dia gu tric a' nochdadh le phoball a dh'fhàg an Èipheit agus a bha a' dèanamh an rathad gu tìr a bha Dia fhèin a' dol a shealltainn dhaibh, agus 's ann ann am bàlainnean a bhiodh iad a' fuireach. Agus ann an ùine smaointich iad gum bu chòir dhaibh bàlainn àraid a dhèanamh airson Dia, le òr is airgead is ainglean is ìomhaighean eile mun cuairt orra, air chor agus gum biodh daoine gu lèir a' faicinn gu bheil Dia còmhla ri phoball. Agus an uair sin a' smaointinn anns an Tiomnadh Nuadh, bha na daoine airson ùrnaigh a dhèanamh còmhla agus adhradh a thoirt do Dhia, 's ann anns na taighean aca fhèin a bha iad a' cruinneachadh. Ach ann an ùine bha àireamh nan daoine air fàs cho mòr agus chuir iad an coinneamh fhèin taigh mòr àlainn a dhèanamh airson gum biodh e mar thaigh do Dhia. Agus toirt teisteanas gun robh Dia còmhla ris na daoine. Aig toiseach gnothaich, 's e eaglais a bhiodh iad a' coinneachadh, bhiodh iad a' coinneachadh air an taigh sin mar an eaglais, mar theampall. Agus bha e a' dèanamh dearbh gun robh Dia beò agus gun robh e còmhla ri phoball. Ach tha Naomh Pòl ag ràdh, a bharrachd air sin, gum feum agus gum bu chòir a h-uile duine againn a thoirt teisteanas gu bheil Dia ann, 's gu bheil sinn a' creidsinn ann an Dia, agus gu bheil Dia còmhla ri phoball air an là an-diugh. Agus mar sin, gu bheil gach aon againne a' dol tron t-saoghal agus gum bi daoine a' faicinn gun e daoine le Dia a th' annainn, agus mar sin gu bheil sinn mar theampall a' dèanamh follaiseach do phoball gu lèir beatha Dhè. Agus 's ann tron ar caitheamh-beatha as urrainn dhuinn sin a dhèanamh. Agus b' e an ùrnaigh a h-uile madainn gu bheil sinne ag èirigh agus a' dol tron t-saoghal, agus gu bheil daoine tro ar faicinn a' smaoineachadh gu bheil, gun e daoine le Dia a th' annainn, agus mar sin gu bheil barrachd dhaoine a' creidsinn ann an Dia. Tha Naomh Pòl cuideachd ag ràdh gu bheil Spiorad Dhè a' còmhnaidh annainn. Agus chì sinn sin mar a chì sinn ar beatha fhìn, Agus chì sinn ann am beatha daoine eile gu bheil iad uile a' gluasad airson bàs a dhèanamh do dhaoine eile. Bha mi ag èisteachd le Bill Gates. Airson bliadhnaichean bha e a' dèanamh barrachd air bharrachd air bharrachd airgid. Ach thàinig an latha, thug e air smaointinn, ged a bhithinn-sa beò airson 200 bliadhna agus a' cosg 1,000 not a h-uile latha, cha chuirinn feum air na th' agam de dh'airgead. Bu chòir barrachd feum a bhith air an airgead seo. Agus mar sin, tha e air billeanan a chur airson anacairean, gu h-àraid anacairean cloinne a thoirt gu bith. Agus tha e math mòr a dhèanamh, thug gun tàinig an spiorad, bha sin a ghluais e airson math a dhèanamh. Agus chì sinn cuideachd mar a tha Màthair Teresa à Calcutta. Bha i gu math cofhurtail anns an taigh aice fhèin. Ach an taobh a-muigh dhen taigh, bha fulangas mòr a' tachairt. Agus thàinig an spiorad a ghluais i gu, ghluais i, tha mise a' dol a dh'fhàgail an t-àite cofhurtach seo agus a' dol a dh'obair air chor agus gum bi daoine bochda sin a' faighinn faochadh air choreigin às an fhulangas a tha iad a' dol troimhe. Agus mar sin, sin a rinn. Tha mise air fhaicinn cuideachd a bhith ag obair ri feadhainn a bhios a' gabhail drugs. Bidh iad ag ràdh gu tric, tha droch spiorad annam, agus 's e an droch spiorad sin a tha gad ghluasad gu droch nì a dhèanamh. Agus gu tric cha bhi sinn airson a dhèanamh, ach thig an spiorad sin, tha leithid de ghrèim aige oirnn, agus gum feum sinn a dhèanamh. Agus chan e aon duine a tha sin ach buidheann, bha mi ann am buidheann gu math mòr, agus bha a h-uile duine aca ag ràdh, sin mar a tha, sin mar a tha gu bhith orra. Seo cuideachd gam thoirt gu smaointinn, tha boireannach beannaichte anns a' pharaiste, tha i uabhasach math air ùrnaigh. Ach a dh'aindeoin sin, tha mac a màthar le drugs. Agus aon latha thàinig esan ag iarraidh còmhla ri còig fhireann eile. Agus dh'iarr iad air a' bhoireannach a bha sin, an urrainn dhuinne ùrnaigh a dhèanamh còmhla riut? Tha droch spiorad annainn, agus tha sinn ag iarraidh saorsa bhon droch spiorad a tha sin. An urrainn dhuinne a bhith a' dèanamh ùrnaigh còmhla? Agus airson cola-deug, bha iad, uill, bha iad an-sineach a' dèanamh ùrnaigh còmhla ris a' bhoireannach a bha seo, air thoiseach gum faigheadh iad saorsa agus fuasgladh bhon droch spiorad. Bidh gnothaichean mar sin smaointinn oirnn gu bheil Spiorad Dhè annainn, ach gu bheil an taobh eile, gu bheil an droch spiorad cuideachd a' feuchainn air cumhachd fhaighinn oirnn. Agus mar sin, tro bhith meòrachadh air faclan Naomh Pòl, bidh sinn a' dèanamh ùrnaigh bho latha gu latha, gum bi sinn air ar stiùireadh leis an Spiorad Naomh, agus gum bi sinn deònach na dhèidh a chur an Spiorad mar choinneamh deagh obraichean a dhèanamh, gum bi sinn deònach air na h-obraichean sin a chur an cèill, agus le cuideachadh Spiorad Dhè, nì sinn sin. Amen. Amen. Tha mi a' creidsinn ann an aon Dia, an t-Athair uile-chumhachdach, Cruthaighear nèimh agus talmhainn, Cruthaighear gach nì follaiseach agus neo-fhollaiseach. Tha mi a' creidsinn ann an aon Tighearna, Ìosa Crìosd, aon-ghin Mhac Dhè, a rugadh bhon Athair agus bhon Mhac. Solas bho sholas, fìor Dhia o fhìor Dhia, ginte chan ann dèante, aon ann an susbaint ris an Athair. Agus troimhe-san rinneadh gach nì. Thàinig e a-nuas às na flaitheas air son clann daoine, agus gus ar sàbhaladh. Ghabh e colann daonda dhen Òigh Moire le cumhachd an Spioraid Naoimh agus rinneadh e na dhuine. Air an adhbhar sin, air ar son-ne cuideachd fo Phontius Pìlat, cheusadh e, dh'fhuiling e bàs agus shìothlaich e. Dh'èirich e air an treas là bho na mairbh mar a dh'innis na sgriobtairean ro làimh, agus chaidh e suas do nèamh far a bheil e na shuidhe air deas làimh an Athar. Thig e a-rithist le glòir a thoirt breith air bheò agus air mhairbh, agus air a rìoghachd cha bhi crìoch. Tha mi a' creidsinn anns an Spiorad Naomh, Tighearna agus Tabhartair na beatha, a tha a' tighinn bhon Athair agus bhon Mhac, a tha sa adhradh 's a' glòrachadh maille ris an Athair agus ris a' Mhac, b' esan a labhair tro na fàidhean. Tha mi a' creidsinn ann an aon Eaglais naomh Chaitligeach agus Abstolach. Tha mi ag aideachadh aon bhaisteadh gu mathanas pheacannan, agus tha mi an dùil ri aiseirigh nam marbh agus ri beatha an t-saoghail ri tighinn. Amen. Agus ri ùrnaigh a' phobaill. Dèanamaid ùrnaigh airson an fheadhainn a tha a' fulang geur-leanmhainn airson a' chreideimh. Gu h-àraidh deasbaidh Alan Nicaragua agus iomadach sagart eile a tha sa phrìosan, a thaobh gu bheil iad a' seasamh suas airson ceartas. Agus gun tèid do dhaoine ceart croiteil a tha tron t-saoghal gu lèir a' faighinn do geur-leanmhainn a thaobh ar creideimh. Dèanamaid ùrnaigh airson na daoine sin air chor agus gum bi Spiorad Dhè gan neartachadh. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, is ann an tràthas a fhuair sinn an t-aran seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, toradh na talmhainn agus saothair làimh mhic an duine. Bi air a thionndadh air ar son-ne gu corp Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Beannaichte gun robh, a Thighearna Dhè na cruinne, is ann an tràthas a fhuair sinn am fìon seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, toradh an fhìonain agus saothair làimh mhic an duine. Bi air a thionndadh air ar son-ne gu fuil Chrìosd. Bendito seas por siempre, Señor. Guidhibh, a bhràithrean, gum bi m' ìobairt agus ur n-ìobairt-se taitneach le Dia an t-Athair uile-chumhachdach. Recibe de tus manos este sacrificio para alabanza y gloria de su nombre, para nuestro bien y el de toda su santa Iglesia. Deònaich, a Thighearna, gum bi an ìobairt naomh seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, agus na giftean a tha air toirt airson onair agus glòir a thoirt dhut, gum bi e na adhbhar airson ar sàbhaladh. Tha sinn ag iarraidh seo tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Gun robh an Tighearna maille ribh. Y con tu espíritu. Togaibh ur cridheachan. Lo tenemos levantado hacia el Señor. Thoireamaid buidheachas don Tighearna ar Dia. Es justo y necesario. Tha e fìrinneach, tha e iomchaidh agus ceart, freagarrach agus sàbhaladh dhuinn, gun tugamaid aig gach àm agus anns gach àite taing dhutsa, a Thighearna naoimh, Athair uile-chumhachdaich, a Dhia shìorraidh, tro an do chruthaich thu gach nì. Is esan ar Slànaighear a chuir thu thugainn gus ar sàbhaladh. Le cumhachd an Spioraid Naoimh ghabh e colann daonda agus rugadh e le Moire Òigh. Air ar son-ne cuideachd, shìn e a làmhan air a' chrann-cheusaidh, thug e buaidh air a' bhàs agus rinn e follaiseach dhuinn glòir na h-aiseirigh. Tha mi a' seinn maille ris na h-ainglean agus ris na naoimh uile, tha sinn a' seinn do ghlòir agus ag ràdh. Santo, santo, santo es el Señor, Dios del universo. Llenos están el cielo y la tierra de tu gloria. Hosanna, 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 Hosanna en el cielo. Hosanna, Hosanna, Hosanna en el cielo. Bendito el que viene en nombre del Señor. Hosanna en el cielo, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna en el cielo. Gu fìrinneach tha thu naomh, a Thighearna, agus tha an saoghal gu lèir a' cur an cèill do chliù. A chionn 's gun tu a' toirt beatha do gach nì, agus gan naomhachadh tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna le cumhachd an Spioraid Naoimh. Bho linn gu linn tha thu a' tional pobaill gad ionnsaigh fhèin, air chor gum bi ìobairt gun smal air a tairgsinn dha d' ainm bho èirigh gu dol fodha na grèine. Air an adhbhar sin, tha sinn gu h-iriosal a' guidhe ort, gun coisrig thu le cumhachd an Spioraid Naoimh na tìodhlacan seo a tha sinn a' tairgsinn dhut, 's gum bi iad air an tionndadh air ar son-ne gu corp agus gu fuil do Mhic, ar Tighearna Ìosa Crìosd, bhon 's e fhèin a dh'òrdaich gun dèanamaid an dìomhaireachd eaglais seo a chumail an cleachdadh air ar son. An dearbh oidhche air an deach a bhrath, ghabh esan aran na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e agus bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus ithibh uile dheth seo, oir is e seo mo chorp-sa air a liubhairt air ur son. Air an dòigh cheudna, an dèidh na suipearach, ghabh e cailis na làmhan naomh agus a-rithist a' toirt taing dhut, bheannaich e agus bhris e agus thug e dha dheisciobail e ag ràdh: Gabhaibh agus òlaibh uile dhith, oir is e seo cailis mo chuid fala, fuil an tiomnaidh nuaidh agus shìorraidh, a dhòirtear air ur son-se agus air son mhòran gu mathanas pheacannan. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Mo Thighearna agus mo Dhia. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Mar seo, a Thighearna, tha sinn a' dèanamh cuimhne air a' bhàs a dh'fhuiling do Mhac às ar sàbhaladh. Tha sinn a' dèanamh cuimhne air aiseirigh ghlòrmhor bhon uaigh agus air a dhol suas le mòralachd gu nèamh. Agus fad 's a tha sinn a' dèanamh faire gus an tig e a-rithist ann an glòir, tha sinn a' tairgsinn dhut mar chuimhneachan taingealachd an ìobairt bheò, an ìobairt naomh seo. Seall le bàidh air ìobairt d' eaglais agus faigh cinnteach de ìobairt do Mhic a dheònaich thu gabhail ann an èirig ar peacannan. Agus an uair a bhios sinn air ar riarachadh le corp agus le fuil do Mhic, deònaich gum bi sinn air ar lìonadh le gràs an Spioraid Naoimh agus gun dèanar dhinn aon chorp agus aon spiorad ann an Ìosa Crìosd. Is i ar n-ùrnaigh, a Athair, gun coisrig an Spiorad Naomh sinn mar thabhartas sìorraidh dhut, air chor 's gum meal sinn aon latha sòlas buan an fhlaitheanais, maille ris an Òigh Bheannaichte Moire, Màthair Dhè, ris na Naoimh Abstoil agus ris na Naoimh uile, a tha aig gach àm a' dèanamh eadar-ghuidhe air ar son. Agus tha sinn a-nis a' guidhe ort, tro luach na h-ìobairt seo air an reic dhut, a Dhè, gun deònaich thu sìth agus sàbhaladh dhan t-saoghal gu lèir. Gun neartaich thu d' eaglais air talamh ann an creideamh agus ann an càirdeas, agus gun glèidh thu fod dhìon ar Pàpa Proinsias, ar n-easbaig Iain, na h-easbaigean uile agus a' chlèir, maille ris a' phoball a shaor thu le fuil do Mhic. Èist gu gràsmhor, a Thighearna, ri ùrnaigh do theaghlaich ann an làithean seo, agus treòraich gu d' aon Fhear do chlann uile, ge b' e àite anns a bheil iad sgapte. Tha sinn mar an ceudna a' guidhe ort, thu sòlas sìorraidh do rìoghachd a bhuileachadh air ar càirdean nach eil maireann, agus orrasan uile a tha toirt 'S e ar dòchas gum meal sinn fhìn maille riuthasan sòlas buan lànais, tro Ìosa Crìosd do Mhac ar Tighearna, oir 's ann troimhe-san a tha thu a' buileachadh gach math air an t-saoghal. Troimhe-san agus maille ris-san agus annsan, dhutsa, a Dhia, an t-Athair uile-chumhachdach, gach onair agus glòir fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. Bhon a fhuair sinn e mar Fhàinne agus mar Slànaighear, gabhaidh sinn an ùrnaigh a theaghlach e fhèin dhuinn. Ar n-Athair a tha air nèamh, gum bu naomh a bhios d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air talamh mar a thathas ga dhèanamh air nèamh. Thoir dhuinn an-diugh ar n-aran làitheil, maith dhuinn ar fiachan mar a mhaitheas sinn do luchd ar fiach, 's na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn bhon olc. Saor sinn, tha sinn a' guidhe ort, a Thighearna, bho gach olc. Thoir dhuinn sìth nar làithean agus nad thròcair a dheònaich gum bi sinn daonnan saor bho pheacadh agus tèarainte bho gach imcheist, fhad 's a tha sinn a' feitheamh le dòchas agus le aoibhneas ri tighinn ar Slànaighear Ìosa Crìosd. Oir is ann leatsa an rìoghachd agus an glòir. Tuyo es el reino, tuyo el poder y la gloria por siempre, Señor. A Thighearna Ìosa Crìosd, thuirt thu rid abstoil, sìth tha mi a' fàgail agaibh, mo shìth tha mi a' toirt dhuibh. Na amhairc oirnn ar peacannan ach seall air creideamh d' eaglaise, agus deònaich dhi sìth agus aonachd a rèir do thoil, thusa a tha beò 's a' riaghladh fad shaoghal nan saoghal. Amen. Amen. Sìth an Tighearna gu robh daonnan maille ribh. Agus dèanaibh ùrnaigh feadh an t-seachdain seo, gu h-àraid airson Ucràina, Ruisia, Nicaragua, Afraga, agus àiteannan eile far a bheil a leithid de strì agus còmhstri. Agus gum bi sìth againn fhìn. Sìth an Tighearna. Con tu espíritu. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach fom àrd, ach abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam sàbhailte. Seall Uan Dhè, seall esan a tha toirt air falbh peacannan an t-saoghail, is beannaichte iadsan a fhuair cuireadh gu suipear an Tighearna. A Thighearna, chan airidh mise gun tig thu a-steach fom àrd, ach abair am facal a-mhàin 's bidh m' anam sàbhailte. Amen. Vive Jesús el Señor. Vive Jesús mi Señor. Vive Jesús el Señor. Dhia uile-chumhachdaich, cuidich rinn air slighe nas fheàrr. Agus an tabhartas a tha sinn air airgsinn, gabh leotha e, gu còir agus gu brìgh na rùn-dìomhair a tha sinn ag aideachadh air a chur dhuinn. Agus gun brosnaich e sinn gu seirbheis a thoirt dhut ann am pearsa ar coimhearsnachd. Tro Ìosa Crìosd ar Tighearna. Amen. Gun robh an Tighearna maille ribh. Agus gum beannaicheadh an Tighearna uile-chumhachdach sibh, an t-Athair agus am Mac agus an Spiorad Naomh. Amen. Bidh muinntir a' falbh ann an sìth gus onair agus glòir a thoirt do Dhia. Demos gracias a Dios. A h-uile beannachd dhuibh. Amen.